Hello to everyone. Happy buy and buy. Hanapin 2025. Yan sa ating mga 2026. Happy every day, every night, every morning. Thank you Lord. 2025. Ayan. At pasalubong tayo sa 2026. Happy New Year po sa inyo lahat. If you're ready to party in the year 2026, make some noise! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Happy New Year, everybody! Happy New Year to everyone! Pampanga and Tarlac sa mga kabalan natin Kapampangan dyan, Mapalusong, Visayas and Mindanao. Happy everyone! Forget the bad. 2025 doing our life. Now is 2026. Wow! That's our praying our Lord, blessing our life. Alright, shout out sa mga taga Dalayak, Makabibi, Pampanga. Alright, dyan na, happy. Lalo na kay Kagawad Gutierrez, Idol Gutierrez, Ninggawa kong Voltes 5. And also rin barangay official, Kapitan Balway Gutierrez. Yan, shout out po, Kapitan. And then sa ating mga konsyal. And then also sa Masanto, Pampanga. Yan, shout out kay Arthur Paule, konsyal ng bayan. Ayan. And also Pauli. Yan. Sa family Pauli. Yan sa Masanto di pa rin yan. Yan. Everyone is happy days. Yan. Hirap ng kita yan. Kita tayo yan. Alright yan, kantahan na muna tayo mga request song. Kanta muna tayo yan. Alam mo naman na lagi akong kumakanta. Sa lahat na mayroon request song, yan, request lang po kayo yung aking makakaya. Pag hindi ko kaya, kayong kakanta. para nasa restaurant ako Hello, greetings to all. Happy New Year po Ano man ang inyong ginagawa ngayon? Nagpuputukan na ba? Nagiinuman na? Nagsasounds kayong na ba? kakanta. Yun. Yan, nagsasounds na ba? Si Kuya, bagong 3 milyon natin dyan. Okay, kanta tayo ng Selos. Kanta tayong Selos. Yung mga seloso. Ay, wag na lang seloso. Ay, bale, pag nagselos ka naman, totoo naman yan. Alright, 2025, farewell, and soon, coming 2026. Blessing to all. At ang nakakita kayong miyabe na masosora ko, masisira yaingaldo ko. Ate ko balo, bakit may pakanyang po? Sadyang manasakit iyay kanakong puso. Ing puso ko narayaya, astis ko piya pa, mayroon pong mamaw siya po, ing malukot kong ina. Oh, Malbeka live ko. Malbeka live. Makalive po. May coin sounds.
O, palago na rin silang dalan. Tatangak bungan, maturotot lang. Ayan o, makalive ko. Makalive ko. Hindi nga po ko yan. Sula Metro Manila. At sula video call daw. Now, si Tonton. Musta kan? Mana nagkigawan ni. Alright. Ano to? Oh. Happy New Year. New Year. Yan, sa mga nanonood po dyan, Happy New Year po sa inyo lahat. Ayun o. Dinig mo ma, shoutout mo pa, Happy New Year ka mo. May naye. May naye ka lang bulo. Oh, may naye oh. May naye speaker na nini. O siya po, tanah mo nak. Nalbe na kapag ka live. Manood ka sa live ko. Okay. Ingat ko, Ken. Okay. Okay. Nalbe na ko pa live. Tayo ka na akong anak ko, Manalbe. Yeah. Nawa siya, Happy New Year. Yeah, Happy New Year. Nasa Manila sila. Alright. Nasa Manila sila. Yan. Yan, sa ating, wow. Yan, naputol yung kanta ko. Ulitin na lang natin, no? Uulitin na lang po natin yung kanta ko. Happy New Year to everyone. Makabebe, Pampanga, Barangay Dalayap. And sa Masantol, Pampanga, Apali, Pampanga. At potang nakakita kayong miyabe na masosora ko, masisira yayingaldo ko. Ate ko balo, bakit may pakanyang ko? Sadyang manasakit, iyan ka na kong puso. Ing puso ko, darayaya, asis kubya pa, may bukong may atagi. At potang akakit, unamiyayabe kayo. Kahit mo balo na pagselosan ke, at para di me payang kaya tabi. At bakit yang pinili mo at aliway ako? Happy New Year, akbunga na. Yan. Nakasaan ko lang ako, simple lang. Sana apansinan mo'y nararamdaman ko. Kung aliway ako, sana may kwalkala ka. Ate ko balo, bakit may pakanyang ko? Sadyang manasakit, iyay ka na kong puso. Ing puso ko, darayaya, asis kubya pa, may bukong may ataki. At potang akakit, unamiyayabe kayo.
ite mo balut ang pagselosan ke at para di me payak kaya be at bakit siyang pinili mo at aliway ako. Happy New Year ke kayo. Yan. Parang pong Santa Cruz, Mexico, Pampanga, Kagawad, Dong, Salas, Punsalan. Happy New Year sa lahat ng Punsalan Friend Family. Ayan, sa mga Punsalan. Magandang araw sa inyo And also lahat sa mga at taga maligayang Macabebe. Pasko, Pams. Ngayong Baluel. araw ay marami tayong pusong Yan. mapapasaya Gutierrez. dahil ang Yan, pagkatatalapa mo rin yung Macabebe, eh. Yan rin pa Macabebe. Tapos mamaya, kakanta natin yung mga taga Mexico, Pampanga, no? Yan, bibigyan natin yung mga bayan po ninyo. Na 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 na. Yan, sa mga taga Macabebe, Pampanga, Happy New Year 22 na bayan ang kakantahin ko ngayon. Matapos na Macabebe, masantol tayo. Reng dayang Macabebe, tunay lang mapakyabe, lalong king kaluguran ang poretang pamilyang Macabebe, mapakyabe, tunay lang kaluguran. Pamira sa kitang balenda, kening Macabebe, keti Pampanga, mapakyabe at kaluguran, kapalalaping Kapampangan. Macabebe, let's close together. Bata kanya Mexico tamo. Hanggang danuman lang dadanas ang day kasakitan, ketang danuman lang lalo ngeni inadina ringaliwa makalbugla pa pero danasan lang masaya. Maka bebe tunay lang mapakyabe, tunay lapin kaluguran la kabalalaki di Pampanga, Macabebe tunay mapakyabe, la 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 la. Macabebe manyaman lang, Macabebe manyaman lang, Macabebe manyaman lang. Saan ka papunta? Gusto mo lang alubebe, Macabebe. Ayari na nini Macabebe, masantol tamon to. Macabebe, Pampanga, Happy New Year. Akit mo, ingdanuman, dinalas lang kasakitan, lalo nanginimang bayong banwa, sana mayari na ito problema, albugang king Macabebe, sana ginandang paralan, albugan kitang Macabebe, at marakalapong pamakyabe, deni pong dayang Macabebe, tunay labing mapakyabe. O yan, nangyari ni Macabebe. Munta tayo ni Mexico. Ayan. Ayari ta ng Macabebe, munta mo Mexico. Yan. May ka-Mexico ta naman ngini. Nakayang karelang kay Mexico. Awin na mo. Mexico. Mexico. Nakalaring Espanyol ken. Karaoke TM.
Yan. Dari Mexico, Pampanga. Prince Jacob Ibay. Happy New Year, Prince Jacob Ibay. Nung pasyalan ng Mexico, Tetiking Pampanga, Mexico, dakalyaliku at dakalyaping diretso. Numipasyal ka Mexico, tunay lang atin ka, habalen lang mayaman. Mexico, abroad lapang. Nung akin, amoy tangkarelang lugar da, Tetiking Mexico. Lalo lalawig ang Pampanga, tunay lang manyaman. Kanyaman itang lugar da kay Mexico, dakalang dayakan, palayan at kong tanaman, mais at gulay pa. Kanyaman ng Mexico, nung munta ka Pampanga, ining balen tunay, dakal kang maging kaluguran. Lalo ketang lugar da, itang pong kaluguran ko, karing pamilyang punsalan, Santa Cruz ing Baryuda. Kanyaman mamasyal ka kay Mexico, Pampanga, mapakiyabe, kaluguran at kapamilya. Nung munta tamo kay Mexico, akit mula ikabalenan, itang tradisyon na manyaman kay Mexico. Tara na masyal tamo, ketang-ketang lugar da, Mexico, Pampanga, atin nakaping pasyalan. Nakalya kabyasnan, nakalya maging talento, engineer o mestra, atin yaman naman kontraktor. Akakita mo mayaman kay Mexico, akita mo masaya, mapakiyabe agaluguran, kabalen lang Kapampangan. Nung munta ka Mexico, akit mo rin mayaman, lalo na itang kagawan, karenyang punsalan. Kanyaman nung munta ka, akit mula rin kabalan ka, lalo na dong salas punsalan. Kay Santa Cruz, Mexico, akit me ikaluguran, itang pintang dong salas, karenyang punsalan. Kanyaman mapakiyabe, ketambalen ning Mexico, kabalen lang Kapampangan, lugar lang mapatapang. Lalo king kebyasnan, ketaking balen ning Mexico, talino pong sipag, lalo na ketang obrada. Mexico. Miras tamo Mexico. Okay yan, kaya rin Mexico. Or tamon ta. Saan tayo pupunta ngayon? Yan. Happy New Year tayo. Ingat dyan. Call nga kita. Dadali po call ka mo, pahinga na ako. I miss you so much. Tagal na tayo nakikita. Si Bochog. Alright. Ay, sumagot. Hello. Hi. Wala siguro signal.
Wala siya siguro doon. Okay, sige, mamaya na lang ako tatawag. Ayan mo, tatanungan kayo ng Masantul. Wow, Masantul naman tayo. Masantul. Sino ba nag- si Prince. Si Prince, Prince, nasaan yung message mo, Prince? Prince Jacob. Ayun. Happy New Year, Idol. Idol Apalit. Yan. Pwede mag-request sa Idol. Idol Apalit. Okay. Probinsya ng Guapang. Reggae. Ayan, doon naman pong Apalit. Yan naman pong pagkatatam. Apalit. I love it. Pamuna namin kakatamo Mayor Jude Tatangco at Vice Mayor Peter Nukum. Nung may pasyal ka, King Apalit, Pampanga, angkit mo rin kaluguran ng pong mapagyape. Apalit ay labit, tunay ang manyaman. Botang miras ka, Apalit, aw sandang ay labit. Ilalanda naman, potang miras ka, Apalit. Potang piyesta napin, itang nga pungiru. June 28, 29 hanggang 30, itang manyamang piyesta, Haketi, King Pampanga. Apalit, I love it, Haketi, King Pampanga. Apalit, I love it, tuneng mapakyabe. Apalit, I love it, tuneng pamakyabe. Eka hanggang ating inuman, lang makipate. Hanggang dakal bisita, agad lang welcome lang. Tunay lang kaluguran pagmiras ka, Apalit. Dening taga Apalit, aw sandang I love it. Nung may pasyal ka, Apalit, aw sandang I love it. Barangay naning Paligi, barangay ning Sampalo, barangay naning Colgate, sentro isang Vicente. Yan, munta ka, Apalit, I love it. Pauna ng Mayor Jun Tatangco at Vice Mayor Peter Nuco at munta ka mo King Sulipan. At potang miras ka, Kenny King Apalit. Ketang kapalangan ka rin niya makatuknang. Itangaw sandapin, di ba apong iru. Potang miras tamo, kita King Tabuyo. Nung may pasyal ka, Apalit, aw sandang I love it. Ining balen, mapanaplit, at kuneng manyaman. Barangay naning Balukok, Kalantipek ang Sinalang. Ayan, Agesta Apalit, I love it. June 28, 29, 30. Yan pinakasikat. Keti Apalit, Pampanga. Lupia, Apong Kiro. Yan. And then umipat mo po kay barangay Sukad. Yan. May Sukad, Mapanyukad. Yan. Matatapon pa kay barangay San Juan. Apalit. Nung may pasyal ka, Apalit, aw sandang I love it. Nung may pasyal ka, Apalit, tuneng pamakyabe. Aw sandapin, I love it, Ketiking Apalit, Pampanga. Mekanan. Auta. Okay, yan. Alfredo Ronquillo. Happy New Year, Idol from Alfredo Ronquillo from Guagua. Yan. Matoyo Gomez Yamoto. Inso nga na kano to. Happy New Year. Matoyo ne. Yamoto mo ita. Yamoto. Yaman na. Gatanya ni sa Simon.
Ha? 22 lang balhin? Ayari ko kaya? Ako kaya rin. Nung munta ka kay San Simon, akit mong mapakyabing, akit mong kaluguran, San Simon. Nung kanyaman, San Simon ka, San Simon ko, San Simon nung kanyaman. Atin no pinpong pingsan, atin lapapin pong si San Simon, atin lapang mon, king wari tang lagyo. San Simon yapin, kinlalawigan ni Pampanga, papagyapit kaluguran, ketaking San Simon, lalawigan keti Pampanga. San Simon nung kanyaman, nung munta ka Santa Ana, agit mo ring tune, Kapampangan Santa Ana, nakalam pasyalan, munta ka king Arayat, at rin niya'y bundok Arayat, karin niya ring, wow, Itang Maria Magiling, bundok Arayat, masyal katang king Magalang, Aurandeng dakal Magalang, Kita king Balenda, Magalang, asnong kagalang, Kanyaman ng ayabe, Dakalapapong dayatan, at dakal ne establishment, king Magalang, keti Pampanga, masyal katang mapalakat, kita karin niya'y tang Clark, at kasakop tereng Malabanyas, mapalakat nung kanyaman, munta katang king Angeles, ini syudad ning Pampanga, karin ne puitang airport, karin niya pa king airbase, munta katang San Fernando, sentro na ning Pampanga, akit mereng baleta mo San Fernando at sukar ning Kapitol. Nung munta katang San Luis, nakalaping palayan, nakalamuring panasanan, ampo pang kanaman. Nung munta katang ikandaba, nakal karinde tang tilapia, atin laping albugan, o napakalbug, albugan langan. Munta katang kening Sasmuan, panyaman-yaman mo na talan, detaking Sasman, aking koreng Kapampangan. Munta katang balik daka, ketaking Bacolor, karin limbuging lahar, limbugya palit ang balen. Makit me ing Bacolor, nakala dating palayan, magagawala pang pinipig, suman ng kanyaman. Mutata mo ketang wagwang, at paligid yang danuman, at dinyaman pong palayan, at nakalya mo na manggulayan, at nakalaring makayaprot, ketang balen na ning wagwang, makagyabet kaluguran, at nakala mo naman talento. Munta katang Santa Rita, kediking Pampanga, Santa Rita nung kanyaman, pagmaragul pula, petang tinapa, anong kanyaman, pasalan me Santa Rita, the best lang gawang tinapa, ketang dila-dila, karin manyaman. Munta katang ketang porak, karin niya puring dakal sikat, lalo itang litulapit, senador, ayang ini,
lalo na'y Tampulosador, Rodolfo Laksamana, Ulos ang Kapampangan, Ingaw Sandang, Totoy Bato. Oh. Ayan, Totoy Bato. Nung punta ka ta, Talukuran, Ketambalen ning Florida, Narindakal bundok, at bakal mo rin ay ta. Nung punta ka ta, Florida, Takala palayan, Latin munan panansanan, lalo king dagat, lalong ini munta kata, ketambalen na ning lubaw, ketiking Pampanga, Presidente Karinya naman, talo na ing gobernador, Nanay Lilia at Dennis Pineda, ketalaking lupaw, paring-laring istorya, nung munta kata, balik tamo, papunta king Pampanga, akit mo rin kapalen, kini makatok ng lalo na kiti Pampanga, akit mo rin makabebe, masantul ang palit, tune akit tala, lalo na rin kapalen tamo, miras na laking aliwang bansa, o kaya kitang Visayas, lalo na king Mindanao, manyaman niyang magluto, sayendisya panglasa, ining Kapampangan, abalen laman yaman, lalo ngini bayong banwa, Happy New Year kekongan, abalen Kapampangan, ketiking Pampanga, manyaman megluto lang pamangan, ining kaorasan, atin pang inuman, lalo atin pang tugtugan, akit mo magsayala, atin papingakbungan, ketiking Pampanga, akit mo ring manyaman. Alright, abalay Kapampangan, manyaman ka.